Diyos na kigala, Diyos na kikabuta, Diyos na kinakatakutan ni Lucifer, Hari ng mga hari, Panginoon ang lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, sa tur, karipo, tinit, opera, rutas, egdi, natura, rinovator, integra. Adunadam, Rio, Siglat, Sakre, Kristom, Dium, Miyum, Abilina, Abang, Abilina, Abitanim, Egni, Natura, Renovator, Integra, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. O Poderoso Mitang, Ridelos Eres Tripocal, General Saus, Dulang, Galang, Mane, Yetom, Yigay, Manos, Dios, Yegos, Yahweh, Bini, Espiritu. Kung saan ka man naroon, pasok sa katawan niyo din. Matam, Arika, Tibit, Arika, Matam, Matam, Arika, Tibit, Arika, Matam, Mitam, Matam, Mitam, Mikam. Satur, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Egni, Natura, Renovator, Integra. Kung saan ka man rin, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Isa ka, Sordes Lawa, Adunidam, Sigla, Sakre, Kristom, Dium, Miyum, Abilina, Abitanim, Egni, Natura, Renovator, Integra, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Alpha, Omega, Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac, Hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, sa Tor, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. O Poderoso Mitang, Ridilos Eres Tripocal, General Saus, Dulang, Galang, Mane, Yetom, Yegay, Manos, Dios, Yegos, Yahweh, Bini, Espiritu, Mundo. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, sa Tor, Ripo, Tinit, Upia, Rutas, Egni, Natura, Renovator, Integra, Yeshua, Mesiya, sa del Mundo, Akdudum, Yesu Kristo, Yeshua. Dios, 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 Igusom, Cabinet, Dios, Potestates, Infinitus, Dios, en corpus mium pater, of nobis, abit eternam, conditor, mundi, Dios, eternam, mit home distro, secretum, umaili, di, secretum, di, persictuam, santis, arak, haptum, arecam, home, coi veritatis, verbum, Dios, Dios, Pater, Igusom, Jesus, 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 Emmanuel, Salvador del Mundo. Jesus, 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 Salvador, Akdudum, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Igni, Natura, Renovator, Integra, sa ngalan ng Yahweh. Yahweh sa pa. Tinatawag ko ngayon ang espiritong nagpasakit sa katawang ito. Huam, Yenam, Diyom, Akdudum, Asnor, Igusom, Santificat, Turiviri, Silibikti, Signiri, Salbami. Hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, sa Tor, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Pasok yun din. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac,
Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises. Tinatawag kong din ang espiritong nagpasakit sa katawan ito. Kung saan ka man naroon, pasok sa katawan ito. Alpha Omega, Alpha Omega, Alpha Omega, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Diyos na higala, Diyos na kinakakutan, Diyos na kinakakutan, ni Lucifer, Hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, Satur, Aripo, Tinit, Upira, Rutas, Egni, Natura, Renovator, Integra. Pasok yun. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Juan, Diyos ni Pedro, Hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, Satur, Aripo, Natura, Renovator, Integra. Egni, Natura, Renovator, Integra, Satur, Aripo, Tinit, Upira, Rutas, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Diyos na higala, Diyos na kinakakutan, Diyos na kinakakutan, Diyos na kinakakutan, ni Lucifer, Hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa bagsikan ng Diyos, Satur, Aripo, Tinit, Upira, Rutas, Egni, Natura, Renovator, Integra, Adladam, Brio, Siglat, Sakri, Kristom, Dium, Abam, Abilina, Egni, Natura, Renovator, Integra. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Juan, Diyos ni Pedro, Hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, Satur, Aripo, Tinit, Upira, Rutas, Egni, Natura, Renovator, Integra, sa Diyos, Jesus, Satur, Aripo, Tinit, Upira, Rutas, Egni, Natura, Renovator, Emmanuel, Salvador del Mundo. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, Satur, Aripo, Tinit, Upira, Rutas, Adulto Akurom, Santo Madam, Egni, Natura, Renovator, Integra. Senior San Miguel, Surabida. 451 San Michael Salve, 495 San Rafael Suati, San Gabriel Dios, San Judil Mios, San Uril Sakarta, San Barakil, Arkum, Arkam, Akdaram, Awam Aso, Axel, Ariel, Mepistopeles, Barmawil, Ashabel, Arituel, Santo Itos, Abidon Cosmo, kang Santo Rabajam, Araga, ang tulo ka anghel nga nagbantay sa pultahan sa langit, kang Santo Lamurok, Akurom, Madam, Santo Lamurok, Akurom, Madam, tulo ka santos, Pius, ilalom sa dagat, Erna, Benedicta, Santo Mata, Eras, Estulano, Santo Bevante, Squiti, Riquetana, Santo Enriqueta, Santo Masam, Santo Inriturim, Santo Agrigitulirim, Cruz Christi Kukuro Katibala,
Santo Lamuro, Apurum, Madam, Cross Christi Kukuro Katibala. Cross Christi Kukuro Katibala. Cross Christi Kukuro Katibala, Kalisumi. Cross Christi Kukuro Katibala, Kalisumi. Puro Dario Pater Patos. Santo Lamuro. Santo Lamuro, Santo Lamuro, Santo Lamuro ang nagbantay sa puntahan sa langit. Arkum, Arkam, kang Santo Lamuro. Akurum, Madam, kang Santo Lamuro. Santo Lamuro, Santo Lamuro. Akurum, Akurum, Madam. Ipahintulot ang gahom. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Diyos na kakakupan. Sa Tor Aripo, Tinipo, Pira, Tatas. Egni, Natura, Lidibator, Antegra. Cruz Christi, Kukuro, Katibala, Kalisumi. Cruz Christi, Kukuro, Katibala, Kalisumi. Santo Sa Tor Aripo, Tinit, Upira, Rutas. Egni, Natura, Lidibator, Antegra. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. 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 Santo Lamuro, Santo Lamuro, Akurum, Akurum, Madam, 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 Cross Christi, Kokoro, Katibala, Tora, Innovator, Integra. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Kang Santo Lamuro, Akurum, Espada sa Kasino. Cross Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Treto to, Senyor San Miguel Surabida. 451, Senyor. 451, San Mikael Salve. 495, San Rafael Suate. San Gabriel Dios. San Jodel Mios. San Uriel Sakarta. San Barakil Tibani. General sa mga general. Anghelis sa mga Arkom, Arkam, Akdaram. Akdaram, Asum. Axel, Ariel, Mepistopeles, Barmuel. Ashabel, Arituel, Santo Itos, Abilotus. Kang Santo Rabazam, Araba, Araga. Kang Santo Araga. Araba. Anghel nga nagbantay sa pultahan sa langit, Madam. Lamurok milam. Akurum. Erna, Benedicta, Santo Matang. Eras, Estolana, Santo Berpanter. Bikitana, Adom, Benedicti, San Estolano, Aboy, Dudi, Santa Maria, Santissima Trinidad. Cruz Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Cruz Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Cruz Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Kumuyawe mlabiya, ako te, Dios bikudo, magno, miserere ko. O ama. Saan naman tayo? Agino. Santo. Ug sa pito ka pangalan, Nakule, Kaluman, Uliman, Anunakam, Kahagpang, Humanidad. Egni, Natura, Ribator, Toto, Senyor San Miguel Surabida. 451, San Mikael Sal, kang Santo Lamurok. Kang Santo Lamurok. Akurum. Madam. Cross Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Cross Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Cross Christi, Kukuro Katibala, Kalisumi. Egni, Natura, Innovator, Integra. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo.
Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Basta may himo ni maning lawas ha? Insa man ay sulod lawas karon, sulod ani. Okay. Karusahan kita ngayon sa ngalan ng Yahweh, Kristum Creative Gricum. Jesus, Akadari, Piaris, Yumimusin. Iba ito, Igodom, Iglo. Ang nagbantay. Sino sa katawan ko? Kang Santo Lamurok Arako. Cruz Christi Kukuro Katibala. Kalisumi. Cruz Christi Kukuro Katibala. Kalisumi. Tre Toto, Senyor Samigit. Surbid, Salve. San Gabrielius, San Judil Mios, San Uriel Saka, San Barakin, Akdaram, Aum Asum, Mita, Mika, Mitam. Sino to pumasok sa katawan to? Sino to pumasok sa katawan? Sino to pumasok sa katawan? Igni, Natura, Perbator, Integra, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Ipaindulot ang mahal ko. 3-2-2 sumusubigit sa akin. Sige. Insa may sulod sa lawasan eh. Sige. Insa man yung pangalan eh. Pangalan. Alpha Omega, Alpha Omega, Yeshua, Mesiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Allah, Diyos sa kinakabutan, Diyos sa kinakakutan ni Lucifer, hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos, Sator, Aripo, Tinito, Pirotos, Adonadam, Rio, Siglat, Sakre, Kristum, Diyom, Miyom, Abilina, Abitanim, Diyos, Moises, Panginoon ng lahat ng Panginoon, sa kabagsikan ng Diyos. Okay. Gisa pa ni? Ikaw pa ni Mac? Ikaw ni Mac? Si pangalan ng lawas, sulod. Ikaw ni Mac, dili? Ako, ikaw? Sabi, wala sakit ni? Kini? Kung, wala ni, kuhaan ko ni. Wala ni yun, wala. Kuhaan ko ni ha.